দিদি, কি হয়েছে? তারা কিতা করছে তারা? তারা কিতা করছে তারা? Nini bahanajwkno nwng butharkhani bwkha yokya nini. Yokho. Hwnkhe tamoni bagwi butharkha? Bono kokno sini sao hwnkhe. Sabo? Sabo? Ani mama. Nono slaiba pura kok rwnai sao bono. Kubui kubui da sai tongno? Kubui kubui no. Tai kubun kok ulo sanai ya de na? Ehe, saliya. Obono? Omo last. Omo last. Tai saliya. Norok nini mama bai kini no butharo? Kubui kubui no? Kubui kubui no. I duniya o borok kaham kwrwi khe da? Tamo aswk jatre pot mang khnai tongkha. Thangnai koidin swkang se nijini buta, nijini mama miliwi nijini bahanokno rape khlai butharmani. Abo paidrop siko. Tini khe haino hai tei kaisa news kasawi phaijakba. Nijini bupha, nijini bupha hinjaknai nijini bwsajwkno bolongo twlangwi riphrwgwi rape khlaimani. Aswk borok antas kwrwi, aswk borok antas kwrwi. Nijini bupha, nijini bwsajwkno toriwi, logriwi, aswk naikani khai twimani yagulo o nijini bupha se tini o nijini bwsajwkno rape khlaio. Abo bo jaga soikha abo. Lamsok haino hai ani YouTube channel o. Belai kheno uanamsingcha news koktwma kasui phaijakba. Thangnai koidin swkang je nijini buta tei nijini mama nijini bahanokno rape khlai butharmani. Phiya haino hai kaisa Omorpur amchoini khoroksa bupha, khoroksa bupha nijini bwsajwkno bolongo twlangwi rape khlaina naikha, kebo khlaikha tei bwsajwk thwi chacha rw khlaiwi teisa no kiphilwi bini mana sapaikha. Phiya ba tabuk paithago chwng koktwma mankha bini buma nijini bwsaino twlangwi thana thang tusai rikha hinwi chwng khnakha. Mane bororok bwtwi wngkha kunu chap se manliya. Aswk da bororok giyan kwrwi wngkha. Bororok aswk da bororok giyan kwrwi manwi no bo swi posu bai baksa. Ang swi posu bai baksa ma sanai. Nijini bwsajwk, nijini bwsajwk, nijini bahanni swnambwi achai phaimani. Nijini bwsajwkno bahai khe nijini bupha bahai khe rape khlai mankha bo. O bupha, o bupha hinjaknai abo bupha bono hinani chukya, borok wngnani chukya bo, borok khe giyan phaikha mu, bo musuk bai baksa, bo musuk swi pun bai baksa. Posu pakhi se giyan kwrwi wngwi mano. Borok to giyan tong bwle. Nijini cherai ni simi, bohok ni simi nijini bwsajwkno pusuwi, torwi, logwi, tini o khe nijini bwsajwkno rape khlai nijini bupha. Bo ja soikha bo. Thangnai koidin swkang nijini buta tei bini mama milwi khoroksa cherai, 10 bosor cherai, 10 bosor. Ekdom cherai. 10 bosor cheraino rape khlaiwi aboni yagulo tei butharkha. Uansuknai di o duniyani borok bo bahai wngbaikha. Aswk da borokni uansukmani oro kunu phano kwrwikha. Borok wngwi achai phaimani kunu meaning kwrwikha. Nijini buta, nijini mama hinjaknaino nijini bwsani soman, nijini mwnaino pondo rape khlai butharo. Tam sajanai. Tini o khe khwna sakba tamo? Nijini bupha se, nijini bupha se bwsajwkno rape khlaio. Saila kwrwikha duniya tamo wngkha. Abo hai gotona chini Tiprasa rokni bisingo swkang rok khnaya. Tabuk khe aste aste bangwi tongkha. Borokni simi suru wngkha. Bahai khe aswk abo hai uansukma hamya uansukma phaikha bwkhao ba sai manliya. Thangnai 10 bosor cherai Hemant Molsomno je rape khlai butharmani. Tini o a Chintamani Molsom bini mama Rajesh Molsom bini buta. Tini o jail o tong tongo. Phiya ba tini o khe a 10 bosorni cherai butharjaknai bini tam dus tong, bini tam dus tong. Tini kunu kunu ya rape khlaijagwi tini bo bini sak yakarwi thangna nangkha. Bini tam dus tong. 10 bosorni cherai. Sana thang hwnkhe tabuk thungna jora. A Hema Molsom. Phiya ba tini o busuk khairokjagwi bono butharkha na. Rape khlaikha bono puila phuru. Busuk kosto wngkha na. Aboni yagulo o bono sop rwui buwi butharkha. Aboni yagulo phano teisa tamo khlaikha bono khachiwi kaisa buphango sakao khachiwi tonikha. Tamo kha chini Tiprasa rok kunu chap manliya. Kaisa kok ang samano, je borok rape khlainai, je borok butharnai borok, borokno bo jail o twlangwi ulo bini miyad paikha hwnkhe teisa phiyogwi rohornani, abo ang khe muchungya. Ani personal ang kok sanai, ang keboni jotoni jani jani sanani kok rights tongo, ani bo sanani kok rights tongo ang sanai, abo hai borokno phiyokmani chaya. Tini o khe bo rape khlaiwi aboni yagulo butharkha. Borok butharmani ki tamo swi posu pakhi manwi butharmani de klai se. Abo hai borokno, je borok rape khlainai, je borok butharnai borokno bo, bono ekduri totra sebwi lai khe lairi rohorma chao bono. O duniya o toni lab kwrwi. Wana wana borokni uansukmani nijini bwsajwkno torwi logriwi tini rape khlaikha. A bupha, a buphani tongmung bo bahai. Bini bokhorok tamo uansugwi tongkha abo? Khoroksa upojukto boyosko borok. Bini bokhorogo bahai phaikha na, tei nijini bwsajwk, nijini nokni borok. Bohok bisingo tongphuru simi naikolwi, cherai phuru khikrok rok suiwi haikhe bono twi phaikha na. Tini o khe bolongo twlangwi bini bwsajwkno se rape khlaisio. Borok soi kha bo. Wanao. Chini Tiprasa rokni bisingo agi khnaya, tabuk aste aste khnaui phaio a kokrok. Borokni surok. At least kaisa kok sanai, je borok rape khlainai, je borok butharnai borok, borok jesa jatni phano wngthu, jesa dormo phano wngthu, samung hamya mane samung hamya. Samung hamya mane samung hamya, borokno punishment, punishment bolte o swngchar bono toni lab se kwrwi. Tamni khe borok sahos manai, borokno swrwngwi bui sahos manai. Tini o jail, bui bo rape khlaiwi yadui khlai kheno bono jail tlang thangano, miyad pai kheno jail ni yok phaijabano, bui bo sahos manai. Tei koni borok bo uansuknai, "O ma, rape khlaimano kunu wngya bla, ang jail 3-4 bosor khatuk phaino, ang tei yok phaijabano, ang kunu wngya," hinwi uansukano. Aboni bagwi i je borok rape khlainai, abo hai samung hamya khlainaino borokno bo o duniya o narwgwi kunu lab kwrwi. Tamni hinkhe borok borok ya, borok posu pakhi, posu pakhi kobor hinkhe bono ma butharo, haikhe bo borokno warnai, borokno nosto khlainai. Tini o borok bo abo haino same, borokni tongmung hamya, borokni tongmung hamya, abo o tongmung hamyano borokno tamo sanai, bini je tongmung hamyano abo hamri maya, abo bini bwkhao torwnai, aboni slai borokno o duniyani borokno bo nor rohorwi sap khlai mani chao. Tamni khe borokno o duniyao tongwi kunu lab kwrwi, borok bono saka kunu giyan kwrwi. Nijini bwsajwkno rape khlai mano, nijini buta, nijini mama, nijini bahanokno rape khlai mano, borok ya borok. Swi posu pakhi ang swi ni kok sanai. Hambai jotono, Tiprasa ayuk lokthung.